Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan saya. Tetap di channel yang sama. Kali ini saya akan mikat lagi kawan-kawan. Kita kali ini hanya modal dengan pulut dan juga hanya dengan MP3. Dan saya sudah berada di lokasi yang dimana terdengar banyak suara burung. Tapi entah nanti target kita burung apa, saya juga tidak tahu. Tergantung nanti dapatnya apa kawan-kawan. Tapi yang jelas pasti hari ini kita dapat. Oke kawan-kawan, langsung saja kita mencari lokasi atau spot yang tepat untuk kita masang pulut. Tidak perlu menunggu lama. Oke, lanjut. Mantap.
Oke kawan, kita dapat satu burung kemade jantan. Oke, kelihatan ya, burung kemade jantan, positif jantan karena kepalanya sudah merah, tapi ini masih muda karena ini paruhnya masih ada kuningnya. Oke, mantap.